On est dans l'invisible, on est dans l'impalpable. Ici, tout, jusqu'à l'air qu'on respire, est coupable, et l'eau qui pleure est un remords. Sous on ne sait quelle ombre, on ne sait quelle forme flotte, et l'on voit, tels des songes énormes, passer d'affreux univers morts. Suivis de loin d'un œil fixe qui les regarde, tristement éclairés dans leur fuite hagarde par d'horribles astres hiboux, charriant prêtres et rois, princes, esclaves, ministres, traînant dans leurs agrès l'éternité sinistre qui porte l'ombre à ses deux bouts, agitant des linceuls et secouant des chaînes, plein de vers, fourmillant de monstres, noirs de haine, demandant au gouffre un flambeau, en proie au vent, soufflant d'une bouche insensée, monde de spectres qui font hésiter la pensée entre le bagne et le tombeau. Ils vont, les uns chantant ainsi que des sodomes, les autres, visions, créations, fantômes, sans palpitation, sans bruit. Et derrière eux, chargés des maux que nous subîmes, ils ont pour les pousser d'abîmes en abîmes toute la fureur de la nuit. Ils vont. L'espace est morne et sourd. Leur envergure fond dans l'affreux brouillard de lugubres figures. Pas d'encre et pas d'aviron. L'hiver les bat, la grêle aux flots pressés les crible, et la pluie, effarée à la crinière horrible, tord les nuages sur leur front. Chiourme de la mort, égouts, fosses communes, on les voit vaguement comme de sombres lunes. Rien n'arrête leur vol hideux. Au-dessus d'eux, la brume et l'horreur se répandent. La profondeur les hait. Les précipices pendent dans les gouffres au-dessus d'eux. Ils traversent, allant où l'ouragan les lance, tantôt une tempête et tantôt un silence. L'univers vivant et profond ne les aperçoit pas dans les brouillards sans bornes. Ils passent dans la nuit comme des faces mornes qui paraissent et qui s'en vont. Ces globes qu'en prison, Seigneur, vous transformâtes, ces planètes pontons, ces mondes casemates, flottes noires du châtiment errent, et sur leurs flots tortueux et funèbres, leurs mâts de nuit portant des voiles de ténèbres frissonnent éternellement. Des tourbillons ayant des formes de furie les poursuivent. Les pleurs, source jamais tarie, les angoisses et les effrois, le désespoir, l'ennui, la démence, le crime, vident sur ces passants monstrueux de l'abîme toutes leurs urnes à la fois. Là sont tous les punis et tous les misérables, rongés par leur passé, ulcères incurables, la face au trou de leur cachot, criant « Où sommes-nous » d'une voix éperdue, et distinguant parfois sous eux dans l'étendue des monts pustules du chaos. Là, Caïn pleure, Achab frémit, Commode rêve, Borgia rit. Les vers de terre armés du glaive, les roseaux qui disent « Je veux » sont là. Les pharaons et les sardanapales s'y courbent. Le vent souffle. Au fond, des larves pâles penchent leurs sinistres cheveux. Là sont les trahisseurs mêlés aux parricides. Tous les despotes fous redevenus lucides. L'homme loup et l'homme renard. Leur bagne par moments fait le bruit d'une clé. Le ciel leur apparaît comme une immense plaie où chacun d'eux voit son poignard. L'ombre est un miroir sombre où leur forfait se montre. Leur remords est debout dans tout ce qu'ils rencontrent. Partout, dans le morne chemin, chacun d'eux voit son crime, et le reste est chimère. Le même spectre fait dire à Néron « Ma mère !» et crier « Mon frère !» à Caïn. Plus bas encore s'en vont dans l'ombre expiatoire des mondes dont la mort même ignore l'histoire, où le mal tord ses derniers nœuds, cieux où toute lueur expire évanouie, à qui, dans la noirceur de leurs brumes inouïes, Tibère apparaît lumineux. Quelques-uns ont été des Édens et des astres, et l'on voit maintenant, tout chargé de désastres, rouler, éteint, désespéré, l'un semant dans l'espace d'une effroyable graine, l'autre traînant sa lèpre, et l'autre sa gangrène, ses noirs soleils pestiférés. Et squelettes sans tête, et crânes sans vertèbres,
mages et étudiants de lugubres algèbres, tous les mots par Satan rêvés, vices, hydres, dragons sont là. L'horreur sanglote. Ils passent. À l'avant, le néant. Leur pilote regarde avec ses yeux crevés. Où vont-ils? La nuit s'ouvre et sur eux se referme. Le ciel, quoiqu'il soit l'ombre où la clémence germe, ignore le gouffre puni. Et nul ne sait combien de millions d'années doivent errer, traînant les larves forcenées, ces lazarets de l'infini. Et quel effroi sur terre, et même au fond des tombes, quel frisson, si parmi les foudres et les trombes, aux lueurs des astres fuyants, nous voyons dans la nuit, où le sort nous écroue, surgir subitement l'épouvantable proue d'un de ces mondes effrayants.